26 Asrambari constituency Mehlabari village committee ni 2 nong ward o thwi thangjak chakra Tijumoni Debbarma ni 13 dino Bubagrani achaima salo chubachu khlaikha, thangwi manjakha Khowai district zonal chairman borom gwnang Bishu Debbarma, Khowai political district working president borom gwnang Trithit Debbarma, block committee member borom gwnang Subroto Debbarma, village committee chairman borom gwnang Lila Mohan Debbarma, advisor president Horiram Debbarma, TWF, YTF tei kubuni adong songrokbo manjakha. Belai kheno hambai chini media persons no. Tini haino hai chwng tini third time, third place. Chini Bubagrani achaima sal 44 bisi kamani o salna rwgwi Bubagrani kok kwcharmung tongo. Chini para amchai yasi yagara jara jara chukya jara jara kesep jora rogo tongo, jora rogo chubadi hinwi. Omo hai kheno chwng tini bini achaima salo rwgwi kwbangma jaga chwng chubai phaikha. Omo hai khe chini Behlabari ADC village ward number 2 chini takhuk okra Tijumoni Debbarma. O swngcharno yakarwi thangkha hinwi chwng khnakha. Aboni yagulo bongni nukhungo kisisa bongni nukhungni samung, paithakni samung khaina bagwi chwng kisisa chini Tipra Mothani uদ্যোগে tei chini Behlabari monitoring ni uদ্যোগে bongni uansukmung bai chwng tini o chubanani yapri selaikha. Hingkhai abono chwng tini bongni nukhungo omo hai kesep jorao kisisa chini Bubagrani achaimani sal tei aboni sate sate chini Tipra Mothani naharmung kaisa tei kaisano chukya jorao chubanani, borokni hamya jorao borokno bithi barai riwi rang puisa kisa chubawi abo hai khe borokno chukya jorao nukhungno raknani abono chini naharmung, Bubagrani naharmung. Hingkhe aboni bisingtwi khe chwng tini omo hai khe chubai mankha bongni nukhungo phaiwi. Abono bongni thinangni jorao bo bongni chukya jorao bo chwng abo hai kheno teibo chubana bagwi chwng chaitoknai. Hingkhe borokni omo hai jorao omo hai kheno kwbangma borok rok bo abo hai kesep jora rok tongo, abo hai khe chwng teibo chini para amchai chini Tripura haste o omo hai khe chubalainani wngthun chwng omono koinai tei Bubagrano belai khe hambai ma rio, bo omo hai khe chubanani chwngno kha bwcha rima bagwi chwng tini omo hai bini chini amchaino omo hai khe phai chubai mankha. Hingkhe o jaga phai manjak khe chini Khowai political district ni working president borom gwnang Trithit Debbarma. Tei o jaga phai manjak khe chini Basaibari advisor committee ni president chini takhuk okra Hariram Debbarma. Tei o jaga phai manjak khe chini block committee ni member chini takhuk okra chini borom gwnang Subroto Debbarma. Tei chini YTF, TWF, tei o jani local monitoring borok jotono pal miliwi chwng o jaga tini kisisa chubana bagwi phaikha. Chwng tini saimano chini ha Bubagrani birthday tini 4 July. Chwng tini belai khe kwpal kaham, tamni hwnmale chwng tini chini kwthang Bubagra bini bumungwi bini birthday chwng tini khlai tongmankha, chwng tini saphano bini birthday khlai laikha. Tei chini Bubagra kwcharma bisingtwino bo sao je bini birthday upolokhe cake se ramani khlai chukya nukhung jara machaya ma nungya jwngjalo khlaijak borokno chubachu khaina bagwi chini Bubagra kobokjak tongma hai kheno chwng tini bini kobokma bisingtwi Bubagrani kok bai chwng tini kaisa nukhung mankha, chini bo belai khe kwpal kaham, chini Bubagra achaimani dinono bongni nukhungo 13 din, chini o 13 din khaijaknai jaga hwnkhe thai hwnkhe kai chini Behlabari bisini 2 number ward, chini okra Tiju Kumar, bongni Tijumoni bongni nukhungo chwng bo thwi thangkha thanai salo, khana ni 10 din hwnkhe bini 13 din, bini o 13 din pandao chwng tini chini Bubagrani birthday ni upolokhe chwng chubachu kisa khaimikha, chwng kwbang rimaya phano mairum, tamnai alu, dal tei thok rok chwng kisa, chwng je mantwi jotono kisa kisa rwui chwng tini chubachu khaimankha, jotono belai hambai nai chini o Behlabari bisini monitoring committee ni member songno borokni chaitokmung bai chwng tini o nukhungo chubachu khlai mankha. Chwng oro phai mankha, phai mankha chini Khowai zonal chairman chini borom gwnang Bishu Debbarma, tei phai manjak phaikha chini borom gwnang Hariram song, tei chini takhuk Subroto song, tei TWF, YTF bebak no tongo, tei chini agri substanding ni committee ni chini takhuk Bhupen, borok phai manjak phaikha, jotono no belai khe hambai, chwng tini kha thansa pal baksa khe Bubagra achaimani no chwng palai mankha. Hambai.